Ya, ini gak ya? Ada penting apa yang adi tumben mai nyok? By the way, sepi jumah wi. Sepi, engkén ada ke kamar ya? Iya nih. Sing wi, kalau ngomong serius nih, penting. Serius apa yang orang nih? Sebenarnya ndak telat nih. Kayak ada sesuatu nih beda gitu loh di perut dia. Yang beling ya? Oh. Adi keti bang beling ya? Men adi dak pelihang. Men kan wi ané mastiang, inside atau outside nih. Men jani kelengken kadang terjadi. Guguran yuk yang. Lo gén lagi ngugurang, ngaku génan bani mati demi dék. Kalau ibu cik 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 cik.